ieiang rehn inimese, peidek, kohkohkohng rehn, sasa. Eri kohkohkohng likan, loale kei sowe ko. Oh, sasa. Kalahngan en komwi Sampah Koht Lapalap. Kaun en limpoak, Kaun en kalahngan, Kaun en kadek. Mehn ketin kalahngan de ketikihong kis ansou mwahu, kis sapwellimomwi sowen mwomwohdiso, kompoakepahn sowen mwomwohdiso en Mahn. En kalahngan en ehupene sousikou, pwili, kamwurila, es kaudok en paliwet, en sepikihda, es koasoandi nah paliwar, Maing Sampah Koht. Mwohn kak doudoula, Maing Sampah Koht, se kapingkin pwe komwi en kalahngan en pwili kis, de dahme en sansal taimou, kalahngan en komwi. Se kamehlele pwe soahng kan koaros soandi ni duwen kupwuromwi, de komw ketin kasarawihla soahng kan koaros, de ketin kapaiada soahng kan koaros. Maing Sampah Koht Lapalap, se menseng kapasaiong de peki komwi en kapaiada, e sermon en Parkap 2019, wahnpoaron Olson Solomon, de ka ewerek Marko Solomon. Se kamehlele pwe omw kaweid ira, ni lelehda sen kalahngan en ahnekipene limpoak sousikou, sen kalahngan en sek wakis, serekiwei nah paliwar, me sen dawei, me se wehwehki, a se kamehlele pwoson, pwe komwi koasoanehdi en mwahu doareis. Kapaiada mehkoaros, kapaiada sowen wasa kis me onop, kapaiada nei serihpwi, kapaiada wahnpoaron Sames, lihpwi Ines, de ka emenemen kis sowen kousoan. Ni mwaren sapwellimomwi Iehros Kaun Sises Krais, e kis onop, poaridi, peki. Amen. Ei, kasalehda, oh, se pil sasi sumenewa. Sang ni mwahu se kaweid, sasi tokte. Me tok nah paliwar. Ahpw dahme sansal, mine nahmpa pwuhk me pwurop nah iaden sang 1 lel 10. Kahrehda uhdahn e kin sipelehla 10. Ahpw se kin nan siang sen kin song apwalih, en kin kak nahmpa 10. Ahpw aramas kei kirila de se kin, se kin top 17 me sasa. Ah sasi kaunopada me mine souski rahn. Pwe kumwail sen kupwure pwe kahrehda e suwed kin lap. Pwe sang ni iokala de kahrehda se kin. Koaros en kin ahneki siperen. Ah ngehi suwed emen, ia, silimen emen nehki de kin suwed kakar. Ese de mangei ngehi suwed. Kamehlele pwe. Kaun, kaun, kaun. Lupenete. Pil pwe dahme mwahu. Ahpw ih me sansal. Amen sansal mwo mwahu se. Ngehi kin pangin dairasi pwe soh kawala ansou. Sohster. Roslyn Aya, nahmpa 21. Lisa Sose, kolidi uwen kalowehdi 20. Pwurehng mwo pwe Emiros Henry, kolidi kalowehdi 19. Pwurehng mwo, kaiahn en sounpadahk, Lester Zacharias. Kalowehdi 17. Pwurehng mwo, Peilin Cornelius, kolidi kalowehdi 13. Nan pahieu me ira me silimen me kolidi pwe Peilin, Kenolin, Lipenson Aia. Pani Moses Johnson, kolidi kalowehdi 15. Okay, de me Berlina Johnson, ka Miriam Zacharias, ra kolidi kalowehdi 11. Okay, ma kumwa. Taimo me silimen me se, ra me silimen me se kai. Pwe ih me sounkowa Hazel John, Glenn Robert, ka Tersina Jose, ra se kolidi nan kalowehdi me isuh. Maria men me se kolidi kalowehdi namba uwen kirel weneu. Ih me Swingly Johnson Junior, ka Simako Ore. Uwen kaunopada me mine ong irahsihpw me kalowehdi. E mine irahsihpw me se pwili kalowehdi, ahpw me irahsi namba e sikisik. Ahpw kei kupwurmahk. Uhdahn me sehk komw ahpw solahr sarenge tehte. Ahpw kei kupwure. Uwen dahme sansal. Dahme sansal. Ansou kis me ngehi pahn uhdi, kapwurehla mahs rehmw mwomwohdiso. Kasohp pekihda ansou. Thank you.